Ставлы ыджыд чолӧм. Менӧ шуӧны Ольга Мартынова. Ме чужи Кӧрткерӧс сиктын. Ӧні ола Сыктывкарын. Вась Никола Гоголь, повесть «Ныр». Яков Вань, кыдзи быд мукӧд порядочнӧй роч кыпыд туя морт, вӧлі страшнӧй юысь. И кӧть быд лун бритліс йӧзлысь чужан бансӧ, но сылӧн аслыс пыр вӧлі бриттӧм. Яков Ваньлӧн фракыс, а Яков Ваньлӧн некор эз вӧв сюртук, вӧлі пегана. Збыльысь кӧ, сійӧ вӧлі сьӧд, но ставнас пемыд гӧрд виж да руд чутъяса. Воротникыс лӧсталіс. А 30 пыдди ӧшалісны сӧмын сунисъяс. Яков Вань вӧлі ыджыд циник. А кор коллежскӧй асессор Ковалёв векджык шувліс сылы бриттігас: «Тэныд, Яков Вань, киясыд пыр лёк дук кылӧ», то Яков Вань вочавидзліс та вылӧ юалӧмӧн: «Мыйла эськӧ не кывны?» «Ог тӧд, вокӧ, сӧмын дукаӧсь», — шувліс коллежскӧй асессор. Яков Вань чушкліс табаксӧ да майтӧгаліс коллежскӧй асессор та пыдди и бонбокъяс, и ныр увсӧ, и пель сайсӧ, и тош увсӧ. Дженьыдджыка кӧ шуны, кыті сӧмын вӧлі сылы окота.